Chinga da·alo na·simangona mingsa gift coupon kal·aniko ra·e re·baaha. Ka·sara ma·a-pa, jong ada no abirang, hai, re·babo, iano na·simangni rasongko test ka·e nibo. Man·a ong·ode, rasong, kusi, katchaani na·simangan ong·gen. Iano indakpile nama nama, dal·a dal·a, damni damni prize-rang donga. Baba, Mercedes Benz, Ultra Bus, JCB, Tata Safari, Hyundai Verna, Scorpio S11, Mahindra Thar. Indake, iano dingtang dingtang bang·bea ming 60 prize-rang donga. O, aro mingsa, da·o gital chasong damberangna mingsa namgipa, salna ga·sugipa bike, bike-ni bimingko knaon, saniba ka·tong gisikode nangchakpilgen, cha·supilgen. Ua bike-ni bimingan ong·a Hayabusa bike. Hayabusa bike. Indide, maina jajaenga, maina ja·man chakenga? Hai, re·babo, ta·rake re·babo, ticket kingsani dam mangmang 100. Ia ticket-ko ra·e na·simangni rasongko test ka·e nibo, aro man·e ra·angbo. Man·a ong·ode, na·simangan lakhpati, crorepati ong·gen. O dada, o abi, hai, iachi re·babo, chingni counter-ona re·babo. Kingsa ticket-ni dam mangmang 100. Book-o kingdok ticket-rang donga, aro book number-koba kal·gen. Gimik kingsni ticket-ni dam mangmang 500. Indide, hai, re·babo, na·simangni rasongko test ka·e nibo. Ia kal·aniara local kal·ani ong·a. Kal·ani biap, Balaikamar Medhipara, Rongsai Bazar sepang, Assam Meghalaya border. Kal·ani tarik, 6 January 2025. Kal·ani tarik, 6 January 2025. Kal·chakram biapona aro kal·ani salona pilakkon rimchaksoa, mitela.